Oh my tato, tala igeriso, tala mo tato, tala yatu geriso. Oh my tato, tala igeriso, tala mo tato, tala yatu geriso.
tua. Le fo. Le mono sono toin. Oi, doi. Te tanto. O Kalame ta si tal. Ya, tātou tatalo. Lo mātou tamā o le rangi. Ia pa ia o lo suafa. Ia o mai o lo malo, ia whai o lo finangalo i le rarorangi. E pei o na whaia i le rangi. Aua e pa ia oe o ioma o le atua e sili sili esi. O e lava o le atua o le li o li ma le tupu o tupu. O e o le atua o aperamo i sa ako mai a kopo. O lo ingoa lea i lo ai o lau fio e whaamurau. Nei tai a whauru mātou atua ina ua mātou wala whai mai i le mālama o le nei esu whau. O lo whamanatu mai e pēa ia i mātou o lo o soifua o lau fio. O ai le mawhai e se poto maseiloa o se tangata o na wheliua ina le pouli uli i le mālama lama. Ua nā o lau fio lava e tōtasi. Ta mā whaatai mea uma ua e tā pena mai saunia mo i mātou mo le nei asu fau. Whaatai lo mātou ola turu i male mānawa o lo e fua ina pēa i o mātou tangata. I lea aso, ma lea aso lo mātou atua. Awa e le whaia lava, so mātou loto pe ana whai mātou te le to e ala whai mai i nei tae au. O le ala lea ua mātou wala whai mai ai le vi inga ma le whaamanu ma le whaatai i lau pio. Ona o lou manatu mai ma lo alofa tu noa ia i mātou. E ui lava i na mātou a sala i o lunga ma se o mātou wala lo mātou atua. O e lava o le atua e tele lo alofa. E muti vale lo alofa, e mua e muli lo alofa i mea uma. Ta mā whaatai i mea uma. Mātou sa unifoi ma le auso lei tae a fau, ia mātou te fola atu lau upu leli e no mātou atua. Ta mātou te talo ma whaatau anau i lau soani le tae au lei. O wao i mātou o tangata, mātou te lei loa o se mea, o le mātou poto o le vale lea i luma o lau io. Ai mātou te talo i lau nganga pa ia fio maia. Ia fetalai oe e mori o lau upu i ai o finangalo maloto i tae ao nei o maota fo i malawa lo mātou atua. Tau lava ina ia whaonga mai o mātou tangata ma o mātou leo o lo mātou atua. Ia ai fetalai pea oe a nganga pa ia ari oe i mea uma mātou te whaia. Ai ana tia lava i mātou i lalo ifo le whau unga lea i le tae ao le nei lo mātou atua. Ta mai a mataina e lau fio ia aiaina se nganga mo lo malo lave ina se nganga o leilo pea lo mātou tua. Ai a whaasili ina lo mātou atua. Ona wha malo si ai le tino keriso i le nei fo i aso fau lo mātou atua. A maea le nei fe au ma le nei sa vali lo mātou atua. Ia matua i tele ma mauolunga se vi inga o lau fio. Ia ai tu mau pere whata waa iai mātou o au na. Ina ungo Iesu o mātou talo mala au atuaini nei tae au fau. Amene, ma amene. Amene. Glory, hallelujah. Ja. Toi, o whalofa ma whatalo whatu. Na por Kalame nei tae au o Iesu le ala leola. Glory, loia. Ma lole soi fua manuia. Ala whai mai whanunga le leo le nea sa fau le alofa. Ma le anga le leo lo tātou tāpa ausilio le langi. Yes. Ie fo le tātou nunga ala por Kalame nei tae au. Ia. Ma ua lunga le alofa le tua e nai tua le vai. Ia, a pia fo i si o mātou nei o la vai vai. Ia, tātou tātou tau whai maua fia le nea sa fau. Yes. I le alofa ma lo tātou tāpa ausilio le langi. Le toe. Pata alofa ma whawhiro ai atuai. I lau mauta ma lau lawa whia lava se mea o maua mai i whasalalonga le nei tae au. Ma lau por Kalame o Iesu le ara leola. Ia po lau morning breakfast. Amen. Mana tua sa malu tae au. Hallelujah. Ma lau le se fumanuia. Kalo whatu li tamā ma tina mātua sa tātou. Kia leli. Atu nung pele o Samoa. Ia, lau au nā lea tua, whare tua.
ia pulang tala vou se lava le whanawiti ia le ngata fo i lea o le tino kiriso ia ma ua mai le whasalalonga ia po le tātou wala ata o le nei tai au ia man tātou pukalame ia sotofi tai tasi i le tai au breakfast mana tua sa umaru tai au o whatasi ala umaru tai au mai mawhau wane ia IESU o lo tu i o taftafa whai mai IESU o au nei le ala o pumoni ma leo e le sa wa tu lava se tasi le tama pe a le ui mai ia ma whamanatu masani ia pata alo whatu i lau sunga whatonu ma lo le se fumunua le nei tai au alofa tēnā koto Hallelujah. ia le atua le nei tai au pata alofa atu i tātou ainga mai mo mai le tino keriso ma lo le saifua muia ia le atua le nei tai au fou toi whapopo fo i loto saifua ia maso mato nei ola o ngā luenga mamana ia le atua ia ma mai ia pukalami e tā ua te lele morning breakfast Amen. pai la le te whaafonga mai mai mua mai fo nei tai au ia wa mai le e tā ua le breakfast ia le tua o le tai au ia ma le tato breakfast fa le nganga nga singa i puki e le wa ma le kalo ma le vela ni no por fast pop sa ko pe vela no ai ma kwa fe kau le la ma malu so ki na ni pe malu ali ia la mai ke vela e fe tau ele ti malu lu tangata la vela ia ma le ti ma fana tangata la ma li ya ko ni fa ka ki ni wala ko mai ru ki vela fa ka mai ki malu ia ole matalofa na tatu ainga ni tai au matalofa tu I feoio tala lei au whampenga ia so staff o Samoa e maiselo langi atolo to whaafonga mai ai whaftai lau to talo ia malangang whaaloalo lau sunga taita Aftai ma lo le se fumunua na sunga patonu ia patalofa tu lau sunga toina nei tai au ia e ta donuma o leo e whapea mai o manu rura ti o te ratu e whatau mai ni ti sunga toina vai ane le whafonga mai o se tātou tunu o le tala whatau o loa o le toina e onga le tile le ise suka o vetu ia o le toina vai mai e fia na ia vai vela maruru ia talofa malo se fumunua lau sunga te iloa e sele ke inge lei o le anga le sainga e whapea mai o le ulupo o le Por na sainga porque ni sainga ki Aleluya ki ona ri mera ki malulu ri wa ki le no kama ri ki le sa pone esa oile pa tu ai te pora o to ina na e ta mafale ice tea e valor se como nuia la suma Aleluya valor se como nuia la suma wow ia le tu tato felo fi nei ta o ise fai sona loto pe ana fai e au dia mai nei ta ia au fi fa kariolo ia le tu ale o Monima fa mau felo fi le rofa ia maleanga le lei o tato tu ia le tato te au na i pe amen ia le tu ala mene mai se lu po ari a stala pati le tu ia le tu e la ver meu fa fomo mai ai dando parti patia no pole pole nei tai aleluia pati le tu au ele ka kalo ho ia Aleluia. Mata alo fatu se o tātou ainga mafuta mai le nei tai au lunga tātou Facebook Live. Wale tua ia te pora tu tanga bao, ma lor se fua manuia. Te ori whale tua le li tu, o i ai. O le teini o le li o le tu. Teini o le li o le tu. Wha masino wha whine tono na whion pai le tu. La suma taita, teini o le malu. O le teini o le malu. La whine o tupu. Ka kia ko me whasawai. E mana tua, o le tala masani ai e whai o se o tātou atu nuku Samoa. A e fua te malanga I mo Samoa, mana tua a e le ioko I Samoa. E te le ioko I Samoa. Ai au fona I Samoa e te le ioko I Samoa. E te le ioko I Samoa. Ia, malor se fua mana le tai au. Le tala le tamalor matonu mai.
O le ake leo sa vai ma le au le leo po. E. Na kasi alu pa ia I Samoa. Para punga. Vai o tamale. Mo pa ia are wali. Kene lopo feme o ia mu e. Mana tua sa maruta yao. O le wha manatu masani ya. Mai sa maruta yao a matai. Ngā ruenga, te au matita o le ni aso. Te rama le mea mo te tofie o e le atua e te ngā rue. Mai sa maruta yao mai e whaina whamaoni. O leo turu whaminu te aile tūlai palu I nei sila nei. Te tonu o te aile tūlai iwa. Nau a mataria whi au mga ruenga so tātua tū o Samoa. Ia tua. Ia, o Samoa e iai le tala whapea. I la whainga ruenga. Whaan malo, whaan tātou. Ia, ai, tautua nā. Ia. Whai mare, whai tete o tātou ngā ruenga. Whai ma whamaoni. Ia o lo sila sila. Whomaro tātua tua. Hallelujah. O lova la wina, ia ele mai se tangata. Pe mele tala paulo, ele filifilia o se tangata. Ai na filifilia o ele li o Iesu Keriso. E fa pena foi le meolo e tautua ma wala wina ailo soifua. Tono le tautua ina le ainga. Amen. Ngā ruenga tono le malo, kompani. Te lava se mea o whapeona e whiangai whiau mga ruenga. Wala uwele atua e te au ona mga nue ai. Ia e mana tua. E le I whiwhiria au se tangata te whaia nanta whaiot. Le me kole tala le si toi ina. O le e ele mea le ia tea. E lo ia te oi. E ei fole mea na ia te oi. E lo ia tea. Aro tātou ngā rugu e whatas. Hallelujah. E mama aile a venga. E whasoa atu, whasoa mai. Tātou tala noa aile aile anu fole tu. Glory. Nanga whapena ia ngā ruenga lo tātou tua. Ia le nei tai au, e ile pese o ta pena e la por kalame nei tai au. Ia, Hallelujah. Glory. wha lue mai ai lo tino. Ia, a matatu ai. Foi leo leisi vai matatu whaso. Hallelujah. Oi, shalom. Aleluia.
te tuno na fu mana ia sina fa masu nei tai au. Glory, hallelujah. Tau ana fa vela mai ai tu tino umo tino. Sia Hallelujah. ia tuno. Vai sina manu ro nei tai au. O le ala wa vela la ui puki. Oh. Ta mau sunga le. Le fa vela mai. Io penso o komeki e. Sai fa figa ole si uma kala ko mako. Ile ko kualo pepelo. Vai pa mano Foi para el bebé de agresión pepelo. Se ka o kino pe ese ki. O ka mo ko e manu rua le mo ka mo mo to le. Ka ko ai te mo vela. O po le worki. Fatalo fatu le sunga ya J. Brown, papeo mafuta mai. Amen. Fatalo fatu le sunga ya fa uma seve. Aleluya. Oh, Talo fa Marosa go pasta. basta. Ya, Oh, se buia. buia Ia, le tua. sunga le fai. Au. Ya, o le sunga ya tau fa Juna Levi. Oi, so. Oh, Ya kama ia, lai kama tua. kiwi ya kama. Oh. Ia. Kai yang bangong yo skadi kimi. O le saunoanga le sunga ya tau fa fai mai. Na o palau lia masafu. Iya. Ya, sa o le leilo sunga. Fa fai tende lava. Sa ya o lua. Valor fa e. Fatalo fatu le uso ya kaisara aminga. Oi. Tai le Lova. mafuta mai lo sunga Ia, pela tua. amba tala le. Ia. Lova le Ia, sunga le le liko. Ia, o nisi o tatu ainga. O le sunga le ya asera. Oh. Ame sunga. Fai mai ale tala to ina whaafetai le tua. I le taitaina mai o le malanga le water flow le na malanga i Samoa. Le na malanga i whatua o le sunga ya asera. Mato tau i le siopi. Watu, wow, fia. Mai sole anga le sau ale lo makua le a koro fia. Le ki o foi a tamu a whanua noa. Ana le umana whai e le tualum tua eva e le ato, whai atu le atu a toa fia e. Le ala, malo le on sai lo suma ka fia ngainga neta au. Talo fa pasta. No mo vinga ele mo se file mo Le mo se file mo mo. fol ku. Mana tua la sunga a sera neta au. Or fa mana tua e la paul tala le vai o sa tonga. Sa roto ya yesu. On ma ai wer pesele ka ko si vai ngai o si va mai foi tato ai nga. Ma kua i link le apa au tala le ande au. O na o Yesu na te fa aloto te le ina oi. O na o Yesu na te fa malo sia oi. O na o Yesu ke risoya. E fa malo sia lo fa tu. Ia Ia le. E mana tua le pese na mata i tato ko kalame neta au yesu le le ro. Fai mai. O mai tato o ta lai ke riso. Amen. Mai na tato o ta lai ke riso. Au te popole le fai atu ya te oi. Au te popole le am. Langa o le tūre maranga le iai le nei mai tato. Tele tangata o fai atu ya te oi pe tala ia tu le finangaro le tua o te popole. O nino le tala Yesu, fai mai Yesu. E amusia o tau, e tangia o tau. E fai atu tangata ia te o tau. Ai au te popole ai. E lo o tau. O Yesu ke riso le. Le fai atu ai. Patarofa atu le sunga ya naia. Sa le se furiopu. Ma lo le mai. Talofa na ia. Alofa. Yeah. Jojo fide. Ie le Ia tua. le lii. Malos. Miriam Luatutu. Ya, o fatua le sunga ya masusui. Oh. Ia le lii. Talofa, ma lo foi Ia ngalo tua. le tua ma lo na ngalo. Praise the Lord. Aleluia. Ia. Katalufa atu ia sia la ulu. Mai Brisbane po Queensland. Ia. Oh. Ia. Mai Australia. Ia le Li tua. le fa pena atu. Tu sa o Queensland. Ei. E to tonu ia Brisbane. Oi. Ia. Esa oile si lo makua nga whare apuna. Se tu lou na kama mai. Awar fai maka Ok, na ngulu masingi o sa wale wanu dalo Brisbane.
Ya, uia i leo tonu lava Australia. Matalo fatu. Ia leli. Matalo fatu e sunga ya pata i ande. Oi. I kaele. Alofa pasta. Ya, se fo mea. Tonu lewa, usu ia fefeau inga luenga for neias. Ia ele umisi fo ile au nanga ia matato telefo o nanga lo tato ngalo e mo ngalo leli. Alofa pasta. Ia leli anga leli atu le tu i faiva matiuto le neiaso. Ia. Patalo fatu le sunga ya laki ayatia. Oh, ia. Kama puspena kama kunselangi kama. Usa mo voicing. Le sunga le fafema. E mo voicing ai Jesse kunselang. Malo pas. Ja, se komen weer. Maar lore fantasi mai fa tai fo ile tatalo. Ia patalo fatu le sunga ya le patiti la ulu. Talo fa. Malo se le lava mafuta mai de dita ya. Tino keriso. Ja, patalo fatu le uso ya fa ya langa fa masanga. Ja, tai uso le talo mai fa tai fo le mafuta mai de dita ya. Ma maniantu le tua. Ja. Ia muni ele saunoanga sunga ya sia la ulu fatua por to fin o tangata le lalangi e feita i tangata o le ali. Amen. Ia, tato ilo male nei vai tau tato iai. Amen. E te tala ia turo le suafa Iesu Keriso fai mai, fa na ole tua. E aua la te itai. Na ona e fia na fai mai, mai foi le tari o le tua. Mai foi fa na o Iesu. Aua la tato te pole. Dama tato o fa na ole tua. Amen. Mai le tala Iesu Keriso na o leo talia o ia. Ta ua ila to o fa na o le tua. Ia ile matango fia. Hallelujah. Ia le tua le ni tai au. Ia, nei se me fa so ilo sunga i. Auna le to ni tai au. La sunga lewa. Au fia pai kasi ko le mele o e ta ua. Leo e ta o le mele o le ta la fia. Ia o le mea tonu ana le fina ngalo ia Iesu. Ele whainga o nei mea o le tala inga ma le tala ia fo i o lono fina ngalo. Tātou te tala ia fo i le male loto fia. Male alofa. Amen. Ai leo le kala i fo le waka vai fo iska kare kala i Ie o ngapo, to le whani li i mai. Ia fei kai ia wana kara. Tulo, ai ka ko wawa ai fo le fiampa ia le tu. Le whai mai e kala i le alofa. Ia mele mo tala ia male fia na male o. Whai loa tu i tangata. Ne ko i ngā kangakari i ka ko. Ora ka oli, ora ka fia. I enjoy. Ka ko kala ia le fina ngalo le kua. Ka vea rai le rofa. Whai loa tu i o fōringa. Oe o le tangata o le ele nganga o le kua ia. Ia aro mea hoi ngei unga pōpi o le tātou wawa i. So le ese fo era kala inga kelo ma. Ole makua i whaari liki au whangata. Kene lopo ia whawhela ona ngoto le upo le kua i kongu o uso makua whawhinge ia masa mo o le mai mo makiriki. O le wakako i lea ngā tupulanga le mea leo le media. I peifoi o nei platform. O mea ia. Nga walo ia mai kangi elu pa e whaikau le tani elu spuru rua. Le walo ia i mea leo technology. I aso ngi wakako ia. So ia kakola e kaunga kako kala i whapenga. Hallelujah. Fia, ori. Ai whaila i le rufa. Ai le kala ia i singa ngalo le tua. Il mol whaani ima. Kiri lo pen kala i whapenga Iesu kala. Penga la ku wika i ngaka. Wawa ka iskako ka vai e. Whai wanu ulu. What's wrong with him? Ia pe se aule a koe whakako ku sumara o. Ole upu moni, ele ise sa alo tonga. Mia Salomon. Ia. O la kala fie fusu. Ia. Kusi. Moni ma whamaoni. Oi le makakari ala kala lepe a whai whapenga o kako kala ia. Oi vai e kula te walu ilu i kamaka mo. Ia mawhainga i fo ia le whainga longa pa ia le tui upu lafo.
o le vai nga mamao o mo ko ilaka laka mai a o mo ko ka o mai ar vai marka marfenga o kala inga o la o kala inika amen o le kala ia le lo ia mare o mare siba pe o ka fai a kuia ia amen ele global kingdom e ka o ko ia le to mana ia le fa malo se fa tu ya te pora o fa tasi da saluton makamare con maruta ya ko ka mo po ia eu fa tasi da saluton ale mai Yesu malo fai o so maruta ya o aua te inuina le maruta ya pe te tau mafala o maruta ya ma le tinga lo to dan fementala le stoina ona ata ilo le tuku mo le itate aua te mo le akta na to ina na to ina na e aka mai fa fo a ko lai ka mo isaka ni ko ia le tua fa tai ya moni fa maoni sa ronga de fa malo se le to fine ya naia tau le spulu mai ele o se me fa le nga no tau ti nga i nga buenga ke viso amen tai fa so mai ia le tua o tangata le li o tangata fide mula to loto o tangata le rolangi o le polonga ia la to ya la to loto amen ya o le na no inga ton wale o tato para me ta o Yesu le ala yola fa so atu fa so mai na to fa tasi le va amen me o mai tato fa le va al falta na Yesu Cristo ata to wo fa tasi ai le va ale ya o ele fe mutato ne la lang me le pa volta la le ta ya vai no solo to ai le tusi le fa malo se tato po la menea so i don't foi momo foi metana Yesu io to tu mau sa to mo mo fa sa to ina tato Yesu Cristo ai o esse mare mo mafanga o esse mare mo polonga ngai tapo mai por ai me nai polonga i loto ai por ai ngai le mo fa un tato to vieni avenga mafa pio mato ya soia ma soia sa mato a mo se tu lo fa fu mai fias fu popo ma monga fie tu o mai a onga o ita o le amola na fe melita la so me polonga te do le te fai sa o ya te to ele se polonga mena amen na ele se polonga mena to tu na ia fai aso fai so ai o le me sa o le fe me Yesu o ese me le amor polonga e polan mena ma fai do ai pe te le fa ma lo inga le se uso taranta ai pe lo tu mau ya te o le ita i se tas ai pe te o fai le tala o le sia u mai no tua ai pe lo ya te o se nganga le no to fa manga lo ya se ai po lo polonga na le tau mo le aso ma le aso lo uso atu le ngaluenga tau lo va ai le tanga le te tai tu pu le o le ita i tono lo ia uma ne anga luenga nas ele mo bo se fia haleluya fe me Yesu tu mau na sa lo tonga ale tala fo Yesu fe mai o mai la amo la wa awai mama le la mato wo le tato tu sile haleluya ele Kalatia le limon fe su tonu su limo ia fai tau watu fai tau mai ia tato paso so fa ta se ale ne ta ia mo fa mai tato po kala me o Yesu le ala le ola ia tato morning breakfast le ne ta ia amen haleluya ia le tua tia lima aluna foi o posto tolu anga su lima ia a mo na tato fai tau ia haleluya awale au soi ua wala awina o tau le saulotonga. Amen. Tau lava ina ne a vea le saulotonga ma tonga fiti a le tini. A ia o tau au na le tasi i le alofa. A wa ato atoa le tu la fona o malava i le upo e tasi. O le nei. Ia e alofa atu i le lua te tua oi ia peo o e lava i ate oi. Ai a fai tau te pemu tai ma fe aina. Ia o tau ina nei fa umatia o tau i ate o tau. Amen. Haleluya. E o whaatasi ala le tātou whamalose o le Yesu le ala le ola ne tai au. Malawa pa awo le tala le lei. E longo pui a li i a te oi. Le saurotonga o umana wha sauroto i nei tātou e le li o Yesu ke viso. O le tātou whaola. Ai mana tua. E mene tala apauko. Ma ai a nika vea le saurotonga ma me te tāro alo ai.
Ai ne e whaonga ina se le sa urutonga. Te lori tala paulo ina i le tusila i Kalatia. Mai ni sa loto o tau i le amasala. Te ilo, e leise sa urutonga moni ma se sa urutonga ato o toa e mauai. Ai se au. Lana nai whaapolonga ina o tau mata tau e satani. Amen. A tātou sa roto le amasala. E pei o tuina nango le tino. I awala ni ngalu. O le tātou te amo le polonga. Aleluia. O le tātou te amo le polonga. Langa o tala na paulo. Ai vai nena le whai wina o le tusina katia lima. Alla. Le amo le polonga na e whai mai le tuina. Ma aina pero ina. Langa le whai mai tana tamaro. Awani a vere sa rotonga le wha sa roto e tātou Iesu Keriso. Maala tātou te ta aloi. Maala tātou te whaonga ina se ai. Ai, mai a whasa o roto la tātou, o le tangata ai a Kerisiana. O lawa umana tuku ai sa rotonga. O le ana sa rotonga lea. O le sa rotonga lea na te whai ai fina ngalo lea tua, na te tala ina ai fina ngalo lea tua. O le sa rotonga la na le whai mai ai a Torino Paulo. I tātou tu mau ai. Au tātou te whaonga ina se. O te iloa, e te mana malama le leisa amo, e te sila fia le lele sa urutonga lea, mātou te taunga whai e whai doa. Nā ngana sa urutonga lea, le nā mai e Iesu. O lea sa urutonga, whai metala Iesu, o te tuina atu ia te o tau le pule ma le mana, sori ai ngata mā karawa. Ma whaale a ngā ina ili mā rosi o le li o le lalanga. Au te le tuina atu ia te o tau se pule tau te whai e tuina nau mo le tinu. Nā ngana tuina nau mo le tinu, o le amo na o le polonga, e pule e sa tani. Au le mena le, whai mai e tala Iesu. Ia, tu maura sa rotonga le o batu ia te uto. Sa rotonga tonu ale le nau wai ia leo Kerisiano, ma leo whatu tua uma. Ina ia tu maua leo Kerisiano uma lama. Ai sea, langa le whai mo tātou le laro langi nei. Le whai mo tātou. Pe wharu sa unore sunga to ina. Mai puna mea le ona awa wau. Mai puna mea le na waru so ole uruma. Fola tala lea Iesu Keriso. Pau ale tala Iesu, ia o te whainu umalama maso. Aleluia. Tala ia tu le tala le leia Iesu Keriso. Mantu me tala Iesu, o te ore malama lama o le lalanga. O maina le sa o tongana. O te ore masimo le lalanga. Aleluia. Aine o te se ava vau le lalanga. E le whai me Iesu o atu ia ina ava vau atu ia le lalanga. O atu ia ina ava vau mo whai whamsinonga. E hika le lalanga. Tō ule maruenga le ri. O lo soi fua le whaamasino sini, le whaamasino moni. So ia tātou te tusi lima. So ia tātou te whai atu al mea le a. Ia, e le mawhai rau por kalame o Iesu tala i oro. Te ala i ola nei tai ona whai atu si tala i sopo atu. Nei whai tauina la ngā tala whai nā le tonu i. Whai mai le tala a Paulo. Ma ai nei tātou o ese mare alofa le atu maua i sa utonga. Ona whai tio ina leo tātou e tangata. Ma ai lau Kerisiano ma le tātou ola whaaola ina ma le wha Kerisiano ina ni o tātou le alofa. Ona whai tio ina lea ma whamasino ina lea tātou e tangata o le larolanga. Whai mai fo i tangata o le ri. Whai mai fo i tangata o i lor wha o tanga la le alofa. No, o Iesu na whai mai i o tō alofa atu. I alofa atu le lua te tua oi e peio o e lava ia te oi. Ma ai le tangata ma oa ni e so o iei. Pe tu ia te maroa ia Iesu po le whawhena aru langi. Uman whai atu whai mei Iesu o uman o whai mea uma. A whai atu Iesu ala tu whau mea. Pasanga tu Iesu o umai tua. Ma aine i o nga tangata ia te oi. Tatu o ese me mali toi nga tangata nga. Mea Iesu, hallelujah, praise the Lord. A whai atu ai a tangata se sosoani ai umai tua. Ne ai, whamarosi. I le whaoratanga, malisarotonga leo au ina mai ai tātou. Leo umana ta pena Iesu. Le sarotonga mo e ma. Whamarusia Iesu lea le ola nei tai au po la morning breakfast. Lea lo sunga le patonu wa pe foi lo sunga toi. Ia, ni e le tua. Marofa soa la sunga. Ia wow. E matango ki tele tu langa le foi pui e tolu pe tato fai tau ki. A fai tau i foi le ukala. O le sa o le tonga nga maua mai ke riso i su. Pau la le o le sa o le tonga.
lewo ko e apo I mai le apo skolo I le Kalatia. A kikilo le Kalatia le I Kalatia. E ke le mau ai se le iafe I apo skolo paulo I foi le malanga mua lua kolu marfa. E fai kaua kusi ngalu. Ke le mau se Kalatia va pea. Kalatia. Ia, ore se Kalatia ke le mau kusi ngalu no Kolosi. E lua la le Kalatia le. O le mea lea ka o Kalatia, o le Richard. O le Richard, e le o se sili foi lea. O le pei o mea lea foi pasta malausunga lea o. Te o kau alo le kikia I foi le pei o email makamaka foi I le mo meo introduction. Ma background o le Kalatia lea. O I kongwa e fai kau le ngaruenga spulu ono fo I upu e ono. Ngai mau ai la le ke kilo e le ngu ka o ferukia o musia ma le e kon a ke kilo la ye o ngai le o ka ua marikusia ngaruenga I malanga uma famisio ngale ala aposkolo pa a le wo fai marikusi le ala aposkolo a le wo kusi mai I mele o ka o le Kalatia le Kalatia o Kalatia la o le Richard e le kasi se Kalatia ko o le Richard ne ai foringa mai e kasi kusi a renga mai o le fai ka mai e Kalatia le ko o le ka o Kalatia o I kongua e le kala ia e Paulo malanga au malanga I le kala le mafua mai se le anga vavao le anga po ia awangi kau kara se si I le mele ka o Asia o I le mele e ka o Central Asia o lo nga ko Kongo o Asia e le region ne ka o Kalatia le la I kusi le o le kusi le male maka upu le la e fa marosi mai le aposkolo ma fa mangingo mai la mele ka o le sa o tonga o ai e mau IESU o kor kusi le mai e Kalatia le ko le region e ka o Kalatia ye wo ko fa mangaku mai o nga ko kele ka ke e ya Paulo malanga o onga ai mai se ka nga ka yutai le fa salau solo ko o Asia male la langi ako e ke e mai le nga ka fa o Paulo le o se apostol ai fa mai ko inga le ai wo uma fa maungia mai ko inga Jerusalem mai o I o le apostol ma o longa vala u e le vala u inga I se si ko inga ka vala au sa o mai IESU I ai ne la mo fa mangaku mai I le apostol I foi upu I e ko a ke kilo I e pe foi o le bere ko mo ma wo ko fo le kala inga o le kala le ka ko ke kala I le lofa ka ke mo ia le ala mangingo le mau ai upu I lua I o le tula fono ma le rofa le kongo I foi pu I e kolu le ma ko fai ka wa ko le ala o mau sa o konga fa mangaku mai o ko mau sa o konga mai a ke riso Yesu ai ka ku ngala ma o ko au ala ngi a vea le sa o konga le o ko mau e fai ma konga fiki le punga le I ai fai kau isi kuskusinga fa mai e fai mau fiufi mu fiufi o le fiufi o le mele la e kango fai o le mele la e kango fai o le la e ko solia le sala I kusa le wa mai le sa o konga le e ke lafi e ku po ngisi upu ma e fa o ngale le sa o tonga le e mo mai ya ke viso Yesu ia e ke lafi e mau fiufi ai ia ma fai wa mi le anga pe o le winga konguanga o le warning mo Kalatia le wo mo fa sa o ko Yesu ai ka ku nga ma o ko aua la le vi for sa o tonga le e ke lafi e ku e fonga le pe o ko nga oranga fo le fake lo oranga o le ke sau le loku ma siva ma e vi ma pese ai le lo ka maka la ile mea se ma le mea ke le fo se salanga
ngai ke faia no winga la fa mitala ele fa mo ke le fa masingo la nga me a le nga le ka mo mori ku I le media o fa mala manga o le media mo ai mo ka ko umba o winga o nga ke mai mo mai le tino ke riso male Kalatia male au pele male au paia mo ka ko umba awangi o ka ko fa nga sa o konga le ka ko e fai mau fiufi ka ko ke la lafi e kua ai se ka ko mea la fa le wo uma fa sa lo ko ka ko o le warning I me Kalatia e Kalatia ke viso il tino ke viso le fa ko kua au ara le vi forza o konga le wo ka ko mau mai a ke viso IESU e fai mau fiufi o ka ko mea e fa langa ma fai nga fai e ka ko anga I le loko sau le loko fai mea uma ele loa o lai e sia ka mai mistake ala nga o I ala langa ke loa sa mo ma le ki sia o le kai au ni o se o nga mo ka ko ngai ke loa ala mea ngai fai o le foi ma ko ke loa le fo ke loa ya uia lo me le fai le a fai o leo ke fa nga sa o konga le o mau ma le fa o tanga ma IESU ke vis o ke lafi e kua e fai la le ambio le anga mako e fai sisi mea mo le kusa ma le sile fanga le tu ia pe o se aula le ko e fa popore pasta ma la usunga le dia o o yo ka ku fa nga sa o konga le e fai mau fiufi o le mele hanga le o ka fai ma o ko e soli kula fo ia le le nga le kama le o le sa o konga le o lan me ka ku fai lufa ka ofi la le lo fore le o ka ko mo ma sa to e ala ko ko ni yo IESU ke bis ia pense o le paso ko la ngare paso ia le to ma lo le faso le sumo toina me so le sumo teta toi fatalo fatfo tato vainga ia una le tua ma le tino ke riso le wa ulfale mai nei taimi ia man ne futai au good morning this is our morning breakfast hallelujah ia sa wakal ku ala lo bokalami ai sa malu tai au o le breakfast kama vami ele o le faspovi po le po apol kalo ma le mafa mamo e lo Well, le se fe au nga e fai o la soa ma po pulo lo prangi ke wa le malu breakfast o le me kakala ile aso ma na ia o le upo le atu e se le fa mau ni o le atu ka ko wa ai ngi le tusi le ile tatu po kalame o IESU le ala ile o le wa toi fa manatu mai ai ke viso ya te tato o uma ona pala winga tato ile sa utonga le ai sila la sa mo pe ona vatu le suma te tai ya vai le ile fa ipu mo nga se fulu male lua o le toi fa manatu mai ai Paulo ile Kalatia ia o tu mau le sa utonga na amen e mea au ngi toi tau fia o tu le amor polonga amen saula i lalo fai pues tolu anga i me fai pu mako fai kaui ia o to wola i le sau to male wa ngona wal awina i o to ele nga kai kuma ia i lo ola ia la fai mai lo fai pues fata to tu silitaia ua ato o to fo ile tu la fo no malama ile upo kas wala sa mo ia e lo fatu le lo te tua oi e peio o lava ia te oi o le ola ngai ka e ola i ngai le sa lo tonga le au mai ke riso mo tato el mama o le love love your neighbor love one another peke fai mo lo makua por ko inga I love you han sa ia pa markisi le ala io vai ngalonga e songi tamapo tinapo lo to lo fa na wa ke i alu lo fali amen mas se le lo mafutanga male tu au nge e ku ua le lo mafukanga male tu pe o pole tu a fai te loa o i tonga mau o te loa fu o i suli a fai ke ala usu ile tu o tai au so se manga ala ke fer wa ia ele fa ngaloina o ele tu pa fa ke alo ke sa e ke alo ke loa o la sa tu e ke alo fo tanga ka makiwa e ke alo fo tanga ka maua e ke alo fo tanga ka ngai ka ia ke amen roi
Ka vai le ma ngai fa manatua la apostolo ni Kalatia. Kalatia ia o toutu mau no le sa tonga lina. Amen. Awangi avea le sa tonga ma tonga fiti al ti apolo. Amen. Praise the Lord. Ia le li pe fo yo sa ngoia toina. Awangi avea mau fiufi. Ia o tou loa ola le sa tonga o umona wala winai o tou Kalatia. Ia ma mo kako. Kako apost. Vai le lopo felo o Kalatia ni pe. Io. Ko sa mo ni. Ia le li. Ma ngai fa mo ko le tu mo tato. Bella io le o fe ko suma fale ai a faia fi uta I mo fe ai na I o to ia o to nei fa o matia o to ya o to mo ina ka fa ke ka ko ko yo ki ya ka ko sa lo ia suma fe fe ai worry ta lo fa ya tato ta lo fa ya ka lang fa ke ka ko ia lo fatu o le mele lo fusi ai le tu la fono le o ato to tu la fono le upo kasira ile lo fo amen ia le tu no so tata ia le tu te fata lo fatu se tato ai no ma to mai le nita e o tu la vai wi ku le tato por kalame o Iesu la leola fata lo fatu le stuma ya monti fenicio lo stuma le wa allora se fo menuia fata lo fatu suma fatu no so toi era tua. Lenta tai misi le songi ana sunga faton. Bei an vai mai mana tua songi. Ale vai mai tala sunga ya nu. O misi la makisi ne tao. Nu to e foki le fale. To e foki ya le fale. Alo ile fa fia na lu ngane tao. Wa le la alu ngela le faltua ile sa no. Ia to ia le faltua le sunga la fa fia. Alu le sa lo to tele lo ko la mena tu ya lu fa mai tala Iesu. Mau sa to Kisima ame pe wan maruta ya lo pasta ma lo usul ne ta ai le mar kisi ele veisho talo fatu ya Sara ma tai mai lo papi talo suma ele fa feringa ya ngalo tu sana vivi ia le pasta ele malo suma ya Yohane Eneliko. Yeah. Oh, basta. Le tua. Malole, patasi mai. Yeah, patalo fatu fo I le so ya tan masa. Be mafuta mai Samoa. Ei salo. Ia le o le tasile o se faido fo ile I tamata Samoa va piona fale tonu la to sa tava. Pawa le o le insigne te mo waile fa mau. Tuloa le sunga tan masa. O le winga fa talava. O le sunga le wonga le tu. E fai la tava di Samoa. O telefano mo fa pe mai. A me lo pili le. Paua le tala. O le ame te maua. Ia. Tawana. Mera nga ka o sa tonga. Ai ku mai e. O te mo maua la ona le tulanga na le anga vale. Na la be ai ta vale mo le termina mu wai meta o fili wai ta vale na fai ele uso ya tan bas. O te mana wanga le tawatu ne I fa ore vi ngole tu. Ai Samoa, ia. We nai vai moso ia le moto le sunga tan masa. Ia a fa pe o fa le tonu lo sa. Na fai ngofia na maua lona moto I nai vai moso. Ia e feso so ani tele mo. Oi, fa manuia le tu le unanga. Ia. Wala nga mulo ka, wale o kele lo over ta. Sa pasta fi wala nga mulo ka o lo fa. O over chat lo ba ko. Ia le tato para me o Iesu le ala le ola ni tai au. Ia. Mana tua. E lua sa o tonga. Amen. Ese le sa o tonga mai na sala. Ma le saurotonga le tangata au ona I atua. O le saurotonga le tangata au ona I atua. E fai oli mea uma ma lona I lona tau uma. Amen. Au le tangata e sauroto I anga sala. Ia. Pe mei le tala Paulo. E le fai mo la tau tofi le malo le atua. E leo sa matau. E le upu le li. Upu le tonu I. A fai te fie fai le tuina na mulei ti o a fai mele tala le si toina. Ese le sua madio le lalolang. Ai ona lo walu ya Iesu.
Langolo watu ya Yesu tere mo wale fia to na te mana oye. Ai mo di mau watu la por kalame o Yesu da le ola ni ta ya. Le ai Yesu mali atu Yesu. Nai lo le la ro. Ole mato la ulande. Na o mai mai me nai to le la ro. E mon Yesu mali la nga fai mai. Oh, nga singa kasi ai fa umali ba Yesu. Nga singa kasi ya fa mo ngele ai fa mo ngele a. Se iu la ku ka ale fa pa ma ona. Se pro wa ku le la au le fa fia ia du ta longa. Tu la fa pena. E mo di ma watu la por kalame i lo mauta mo lo lawa i lo loto mo lo fina malo. E o ona. Fe meta la su me e o ona. E o ona. Langa o le winga o le tala e o ona. Fe mele tala e so mari le mutu. Ai o ona i le mana. Se tu lo. A o le tonu a fai ai te fia fai. Ia leo te fa manatu atura po kalame ni te. Alu se mai do. Amen. Fai nei sa fifilinga manua moa lo wa manoa. Hallelujah. Fai nei sa fifilinga. O le upo le tua e le aise sala mo e fai ai lalo le tunga mau. E le mo fai una e to sala mo ma fa pe anga i loa. No e te le lua to e feo i ma anga i lalo le tunga mau. O le taimi nei e fai ai lau fifilinga sa roto. Ia o le tato po kalame ni tai au. Amen. O Yesu le ala le ola. Fa manatu atu ma aisa malu taya a matai fe au mga luenga le fato a mata le telo nga luenga nei ni sila a mata le balu ia o isi foi o ile iva o isi foi na mata le balu ia a mga na isi kompani e alu atore po mareau ko fai tula ia anga le ia tu le tu e faipa matiu to le nias fa manuia le li so se na luenga fe ngai moto ia kama masausauna o to le mana le toto pa ia o Yesu Kristo. Hallelujah. Ia, la to foi ma futa mai le taiao. O le maua o to suafa. Ia. Ana via le tua. Ana le so le tua fa fitai tele le ma futa mai, fa fitai le talo mai mo la o nanga. Ia so foi so. Ia, o le famnatu a wala ma de isia da to ko kala mi fa solo. I le aso ma le aso ia taimi ma le taimi. E lo mo puia li. Lo loto mo lo finangalo lo mota mo lo lawa. Fe fo le mete ma o mai i le finangalo lo tatu tua. Hallelujah. Mana tua a tumu lo wanga. I le upo le tua. E le ai se mas ele ai se malu si anga le ni le lalang. E o so fa ia te o la ngala tumu o le upo le tua. Ai a watu le so fa inga le ri o lalang yo ngai te ngau ngau. Ia. E me no tala i tono la fionga le tua. O te alu te to e fo i le fale na o sa wai. Mena fai te tatou fai mai la a to e watu tamale e lo ko mai sia nga fitu e malo lo sia ai le ko e fo ia ko an kama ia mo kama ko fiku ia o la kumu ka ko le u pole tua ona tatou manu malo mai e na ia fata se ma sa tonga ia o le tatou ko la mena ni taiao e aso to foi vai malu buenga i loto mo finangalo se tatou atunu o le afo se u le tatou mali i lau whaafonga ma lau sila mai. Ia malu a me whare loto mo finangalo. Le otu atu la waina. Hallelujah. Mangalo mai no mātou wai vai ma no mātou le ato toa. Ai wha moe moe le mana o le nganga o le tua. Nā te wha ato toa ina mea uma. Ia. Anga le lele tua i whaiwa matiuta le ne aso. A lofa te le atu. Ia o le nea manoa. Tuina le sungan toi ini. Nā te tāpena ina le te talu. E wha mai aina ai te tātou por kalame. O le ne aso. Tātou tatalo. Lo mātou tamā o le rangi. Kua mai a leile ngā luenga le ato toa ona. A mātou talo lafo i atu i lo ngā pa ia. Ia e te wha atoa le ngā luenga le ato toa.